É sempre importante que a mensagem ela possa ter a ver com o seu dia a dia, que ela possa ter uma aplicação prática. Und es ist immer wichtig, dass die Predigt etwas mit deinem Alltag zu tun hat, dass es in die Praxis umgesetzt werden kann. Sempre tem uma grande tentação de pastores que estudam muito a Bíblia de querer ensinar teologia no púlpito, né? Es gibt immer eine große Versuchung von den Pastoren, die Theologie studieren, dass sie die Theologie weitergeben möchten. Só que às vezes o que a gente aprende quando a gente estuda muito a Bíblia nem sempre é fácil das pessoas digerirem. Aber manchmal ist das, was wir lernen, wenn wir viel in der Bibel studieren, ist manchmal nicht das, was wir leicht umsetzen können. Por isso que é importante a gente simplificar a mensagem Deshalb ist es gut, die Predigt zu vereinfachen e trazer essa mensagem em termos práticos. Como é que a gente pode viver isso no dia a dia? und diese Botschaft so zu bringen, dass es praktisch wird, dass wir sehen, wie wir es in unserem Alltag umsetzen können. Eu vi um mestre falando sobre esse tema, ele dizia o seguinte: Und ich habe einen Meister gehört, der über dieses Thema geredet hat, und er hat Folgendes gesagt. se o teu pastor pregar muito teologia no púlpito, Wenn ein Pastor viel Theologie predigt, vorne, você vai saber quem foi Joabe, dann wirst du wissen, wer Joab war. mas você não vai saber o que isso tem a ver com a tua vida, né? Aber du wirst nicht wissen, was es mit deinem Leben zu tun hat. Você vai saber quem foi Matusalém, Du wirst wissen, wer Methusalem war, mas isso não vai mudar o teu dia a dia. aber das wird deinen Alltag nicht verändern. Então, sempre é um desafio, cada semana a gente pensar como que a mensagem pode transformar nossas vidas. Und deshalb ist es jede Woche eine Herausforderung, zu überlegen, wie kann die Predigt unser Leben verändern. E viver com Jesus tem tudo a ver com transformação. Und mit Jesus leben, das hat ganz viel zu tun mit Veränderung, Verwandlung. Eu conheço diversas outras igrejas, denominações, em que a gente percebe que as vidas das pessoas não são transformadas. Ich kenne viele andere Gemeinden, andere andere Denominationen, aber die Leben werden nicht verwandelt. E isso não é legal. Und das ist nicht gut. Porque o evangelho ele é chamado de boa notícia. Denn das Evangelium heißt auch gute Nachricht. E sabe, quando a gente ouve uma boa notícia, o nosso dia muda. Wisst ihr, wenn man eine gute Nachricht bekommt, dann verändert sich unser Alltag. Quando a gente pega o jornal ou vê no celular uma boa notícia, o nosso dia muda. Wenn wir in der Zeitung oder auf unserem Handy eine gute Nachricht sehen, dann verändert sich unser Tag, unser Alltag. Ultimamente, quando a gente lê o celular, tem mais más notícias do que boas notícias, né? Und in letzter Zeit, wenn wir aufs Handy schauen, gibt es mehr schlechte als gute Nachrichten. E isso é bem normal, tá? Eu também me formei em jornalismo, eu sei como funciona. Und das ist normal. Ich habe Journalismus studiert und ich weiß, wie es funktioniert. Mas notícias vendem mais. Die schlechten Nachrichten, die kommen. As pessoas têm mais interesse em saber sobre as más notícias. Und die Menschen an sich haben mehr Interesse daran, schlechte Nachrichten zu bekommen. Vende mais, né? Die werden besser verkauft. Mas só que Jesus tem boas notícias pra gente. Aber Jesus hat gute Nachrichten für uns. Jesus é a boa notícia. Und Jesus ist die gute Nachricht. Ele é a boa notícia para minha vida Er ist die gute Nachricht für mein e Leben para sua vida. und für dein Leben. Tem uma mensagem do Evangelho que é um pouco delicada para a gente absorver. Und es gibt eine Nachricht aus der Bibel, die für uns ein bisschen schwierig ist, sie aufzunehmen. Que é a mensagem do arrependimento. Die Nachricht der Buße. Tem gente que, quando prega sobre arrependimento, quem está na plateia pensa, esse pastor está muito legalista. Wenn jemand von über Buße predigt, dann mögen die Menschen das. Ele está muito nicht so. exigente. Die sagen, der ist sehr hartnäckig. Me deixa em paz, deixa eu viver minha vida. Lass mich in Frieden, lass mich mein Leben leben. Deixa eu fazer o que eu quero. Lass mich tun, was ich tun möchte. E dá para entender essas pessoas. Und man kann diese Menschen verstehen. Porque quando a gente ouve a palavra arrependimento, a gente pensa numa coisa muito pesada, muito difícil da gente aguentar. Denn wenn wir das Wort Buße hören, dann wirkt es als was sehr Schweres, was wir zu tun haben. Tem até gente que vem conversar comigo e diz, pastor, eu não sei se eu me arrependi. Und es gibt Menschen, die kommen auf mich zu und die sagen, Pastor, ich weiß nicht, ob ich Buße getan habe, Porque eu não senti nada. weil ich nichts gespürt habe. Eu não chorei. Ich habe nicht geweint. Eu não me arrepiei. Ich hatte keine Gänsehaut. Eu não senti nenhum temor na minha vida. Ich habe überhaupt keine Ehrfurcht in meinem Leben gespürt. E de fato, se você pensa em arrependimento dessa maneira, vai ser pesado. Und wenn du auf diese Art über Buße, über Bereuen nachdenkst, dann ist es schwer. Vai ser difícil. Und dann wird es schwer E sein. dá para entender, porque as igrejas por muitos anos ensinaram que arrependimento é dessa maneira. Und man kann es verstehen, weil die Gemeinden die Kirche über viele Jahre Buße so gelehrt hat. Imagina se você estivesse lá no tempo de João Batista, você está lá curioso, olhando João Batista pregar. Und stell dir vor, du wärst dort zur Zeit von Johannes dem Täufer und du würdest
Johannes sehen, wie da gepredigt hat. Aí João Batista abre a boca Und dann machte den Mund auf. e disse: arrependei-vos porque o reino de Deus chegou. Und dann sagt tut Buße, denn das Reich Gottes ist gekommen. Né? Se fosse com essa cultura de cancelamento que tem hoje, Und wäre es mit dieser Kultur des Verneinens, wie wir es heute haben, as pessoas iam dizer para João Batista: dann würden die Menschen zu Johannes dem Täufer sagen, ei, não pode julgar não os outros, viu? aber man darf die anderen nicht verurteilen. Você julga muitas pessoas. Du verurteilst sehr. Mas o que será que Jesus realmente quis dizer? Aber was wollte Jesus wirklich sagen? O que será que essa mensagem de João Batista sobre arrependimento queria dizer? Was wollte die Nachricht von Johannes dem Täufer über diese Nachricht über Buße wirklich sagen? Arrependimento significa mudança. Buße tun, das heißt Veränderung. Na Bíblia, essa parte do Novo Testamento, quando a palavra arrependimento é usada, Und in der Bibel, im Neuen Testament, wenn dieses Wort benutzt wird, ela vem de uma palavra grega chamada metanoia. das kommt von dem griechischen Wort Metanoia. Agora eu vou mostrar para vocês um slide aqui que explica mais ou menos o que é metanoia. Und jetzt zeige ich euch hier vorne, was es ungefähr bedeutet. Tá vendo aqui? Isso aqui é você. Seht, hier, das bist du. Para entrar aqui na sua cabecinha, Hier in deinen Kopf reinzukommen, é você que tem a chave. dafür hast du den Schlüssel. É você que sabe o que entra e o que sai. Du weißt, was reinkommt, was rausgeht. É você que decide como é que vai ser sua mente, o que vai contaminar você, o que vai beneficiar você. Du entscheidest, was dir schadet, was deinem Kopf schadet, deinen Gedanken schadet oder was dir gut tut. E essa mudança de mentalidade, Und diese Veränderung der Mentalität, no grego é chamado de metanoia. im Griechischen heißt es Metanoia. Ou seja, metanoia, o arrependimento, Also und Metanoia, also die Buße, die Reue. ele não é apenas porque você chorou, Das ist nicht einfach, weil du geweint hast, porque você passou um tempão triste na presença de Deus, weil du eine Zeit lang traurig warst in der Gegenwart Gottes, porque você ficou tremendo de medo, eu pequei, eu vou pro inferno. weil du gezittert hast, weil du dachtest, ich habe Angst, ich gehe in die Hölle. Se você sente a necessidade de fazer isso, faça, tá bom? Und wenn dir das wichtig ist, wenn du das Bedürfnis hast, dann tu es. Faça mesmo. Dann mach's wirklich. Porque é importante sentir o peso do pecado. Denn es ist wichtig, dass man die Last der Sünde spürt. Agora, mais importante do que isso, Aber noch wichtiger als das é quando você muda. ist, wenn du dich veränderst. Porque se a tua mentalidade não mudar, o choro não vai adiantar nada. Denn wenn deine Mentalität sich nicht verändert, dann nützt dieses Weinen gar nichts. Sabe aquelas vezes que você se sente culpado que, nossa, pequei hoje, aí você vai para diante de Deus, você se ajoelha, ora, chora. Und wisst ihr diesen Tag, wo er denkt, ich habe vor Gott gesündigt und dann kommst du vor Gott und du kniest dich nieder und du weinst. E daqui a meia hora você peca o mesmo pecado. In einer halben Stunde machst du die gleiche Sünde wieder. E você se sente mais sujo e mais pecador diante de Deus. Und dann fühlst du dich noch schmutziger und dann fühlst du dich noch mehr als ein Sünder vor Gott. E você sente vergonha de Deus. Und du schämst dich vor Gott. Alguns param de ter vergonha e começam a se acostumar com o pecado. Und manche, die schämen sich gar nicht mehr, sondern die leben weiter in der Sünde. Alguns acham que a vida deles não tem jeito, que ele é assim mesmo e acabou. Manche denken, das bringt sowieso alles nichts. Ich bin so und fertig. Alguns não conseguem mais sentir essa vontade de se arrepender. Und manche spüren nicht mehr diese Lust, sich zu reuen, Mas Buße zu tun. não é disso que Jesus está falando. Aber Jesus redet nicht darüber, É uma decisão de mudar de mentalidade. sondern es ist eine Entscheidung, die Mentalität zu Uma verändern. decisão de se tornar uma pessoa diferente. Die Entscheidung, eine andere Person zu Vou werden. fazer uma comparação aqui. Ich mache hier einen Vergleich. Quando eu estava recém-casado, Als ich frisch verheiratet war, nós fomos morar num prédio onde tinha um amigo meu que é da minha cidade também. haben wir in einem Gebäude gelebt und da war auch ein Freund von mir, der kam aus meiner Stadt. E eu já estava casado. Ich war schon verheiratet E eu, então, um dia cheguei do trabalho und eines Tages kam ich von der Arbeit e encontrei aquele meu amigo. und dann habe ich diesen Freund getroffen. E como a gente é da mesma cidade, Und weil wir aus der gleichen Stadt a gente kamen, começou a conversar, haben wir angefangen zu reden tínhamos muitos assuntos em comum und wir hatten viel Gesprächsthemen e eu perdi a hora. und ich habe die Zeit vergessen. Uma hora depois, Eine Stunde später meu telefone toca. hat mein Telefon geklingelt. Ei, onde é que você está? Wo bist du? É a minha esposa. Das war meine Frau. Porque eu esqueci que eu era casado. Ich habe vergessen, dass ich verheiratet bin.
Eu esqueci de mudar a mentalidade de solteiro para casado. Ich habe vergessen, die Mentalität eines Ledigen zu der Mentalität eines Verheirateten zu verändern. E isso é muito normal, muita gente passa por isso. Und das ist sehr gewöhnlich. Viele gehen dadurch. Tem gente que às vezes depois de 1, 2, 5, 10 anos ainda está se comportando como solteiro. Und es gibt Menschen, die verhalten sich nach 1, 2 oder 5 oder 10 Jahren, als wären sie ledig. Então essa metanoia é mudança de Also mentalidade. diese Metanoia, das bedeutet Veränderung der É Mentalität. você ter uma mentalidade de dizer, eu não sou mais esse pecador. Und dass du die Mentalität hast, ich bin nicht mehr dieser Sünder. Jesus morreu na cruz por mim. Jesus ist am Kreuz für mich gestorben. Ele merece mais do que isso que eu estou dando para Und ele. verdient mehr als das, was ich ihm gebe. Ontem eu pequei, Gestern habe ich gesündigt, porque eu decidi pecar. weil ich mich entschieden habe zu sündigen. Hoje eu vou decidir não pecar, Und heute entscheide ich mich nicht zu porque sündigen, ele me ama. denn er liebt mich. Ele merece mais do que isso. Und verdient mehr als das. E eu vou amar ele, Ich werde ihn lieben, obedecendo ele. werde ihm gehorchen. O próprio apóstolo Pedro também explicou sobre isso. Der Apostel Petrus hat darüber erklärt. Perdão, eu esqueci de dar os papezinhos para Ich habe vocês, vergessen, euch die Blätter zu geben, mas eu vou passar aí então. aber ich werde es euch noch geben. Por favor, passa isso. Deixa eu momento. Atos capítulo 2, Apostelgeschichte 2, versículo 38. Vers 38. O papelzinho vai já chegar em você. Und ihr werdet es schon bekommen. Pedro tinha pregado Petrus hatte gepredigt no dia de Pentecostes, an Pfingsten. estava cheio do poder de Deus, Er war voll der Macht Gottes, cheio de fogo, voller Feuer. e aí ele pregou a mensagem de Jesus. Und dann hat er die Nachricht von Jesus gepredigt. E quando ele termina de pregar, Und als er aufgehört hat zu predigen, lá no dia de Pentecostes, am Pfingsttag, as pessoas sentiram tanto temor de Deus. haben die Menschen so viel Ehrfurcht vor Gott gespürt. Elas entenderam que Jesus era o Messias, Sie haben verstanden, dass Jesus der Messias ist, mas elas não sabiam o que fazer. aber sie wussten nicht, was sie tun sollen. Então, quando Pedro termina de pregar, Also als Petrus aufhört zu predigen, elas perguntam para Pedro, fragen sie Petrus, o que a gente tem que fazer? was sollen wir tun? E Pedro então responde, Und dann antwortet Petrus, arrependam-se cada um de vocês seja batizado em nome de Jesus Cristo para perdão dos seus pecados e receberão o dom do Espírito Santo. kehrt zu Gott, forderte Petrus sie auf. Jeder von euch soll sich auf den Namen von Jesus Christus taufen lassen. Dann wird euch Gott eure Sünden vergeben und ihr werdet den Heiligen Geist empfangen. O que ele está dizendo? Was sagt er hier? Metanoia. Die Metanoia Muda de mentalidade. verändert die Mentalität. Muda de mentalidade de pecador para uma mentalidade de santo. Verändert die Mentalität eines Sünders zu der Mentalität eines Heiligen. E você vai para as águas do batismo, Und dann gehst du ins Wasser der Taufe você declara para todo mundo que Jesus é que controla a tua vida, und du sagst vor allen Menschen, dass Jesus dein Leben kontrolliert. e você também recebe o dom, o presente do Espírito Santo na sua vida. Und du empfängst auch die Gabe, das Geschenk des Heiligen Geistes in deinem Leben. Ou seja, a chave da tua mente abre a porta da tua mente para o Espírito Santo entrar. Also dieser Schlüssel für deinen Verstand, du kannst damit deinen Verstand öffnen für den Heiligen Geist. O Espírito Santo vai estar disponível para Und você. der Heilige Geist steht dir zur Verfügung. E você não precisa nem sentir isso. Und du brauchst es gar nicht so spüren. Ah, pastor, será que eu realmente tenho o Espírito Santo? Aber Pastor, denkst du, ich habe wirklich den Heiligen Geist? Porque eu não sinto nada, eu sou igual uma geladeira. Ich spüre gar nichts, ich bin wie ein Kühlschrank. Eu não sinto nada. Ich spüre gar nichts. Mas o Espírito Santo está lá. Aber der Heilige Geist ist da, Mesmo que você não sinta. auch wenn du ihn nicht spürst. Ele está disponível para você. Er steht dir zur Verfügung. Talvez você não sabe usar o Espírito Santo. Vielleicht kannst du ihn nicht benutzen. E quando a tentação, o pecado vier de novo, Und wenn die Versuchung noch wiederkommt, você diz não para o pecado. dann sagst du Nein zur Ah, pastor, eu Sünde. não tenho força para dizer não. Aber Pastor, ich habe keine Kraft O dazu, Espírito Nein Santo zu está lá sagen. para te ajudar. Aber der Heilige Geist ist da, um dir Você zu não está helfen. sozinho. Du bist nicht alleine. Não é uma luta que você luta Es sozinho. ist kein Kampf, den du alleine O kämpfst. Espírito Santo está com você. Der Heilige Geist ist bei dir. Porque você já abriu a porta do seu coração e da sua mente para ele entrar. Weil du schon die Tür von deinem Herzen und von deinem Verstand für ihn geöffnet hast, damit er reingehen kann. E essa presença maravilhosa do Espírito Santo na sua vida Und diese wunderbare Gegenwart des Heiligen Geistes in deinem Leben te ajuda a fazer essa metanoia. hilft dir, diese Metanoia zu tun. Essa mudança de mentalidade. Diese Veränderung der Mentalität. Porque se a nossa mentalidade não muda, Und wenn unsere Mentalität sich nicht verändert, então o ambiente ao nosso redor não muda. dann verändert sich auch unser Umfeld nicht, unsere Umgebung. Olha, quanto mais crente você fica, Also umso mehr du Christ wirst, quanto mais perto de Deus você fica, umso näher du bei Gott bist, mais fácil fica você reconhecer umso leichter wird es, dass du erkennst, quem nasceu de novo.
dass du von neuem geboren bist. E essa metanoia tem tudo a ver com nascer de novo. Und diese Metanoia hat alles mit dem zu tun, dass du von neuem geboren bist. Você não é mais o mesmo. Du bist nicht mehr dasselbe. Da sua boca não saem mais palavras sujas. Aus deinem Mund kommen keine schmutzigen Worte mehr A heraus. tua maneira de olhar as outras pessoas, você não julga mais as pessoas. Die Art, wie du andere Menschen anschaust, verändert sich. Du wirst sie nicht mehr verurteilen. As tuas atitudes são atitudes de amor. Dein Handeln ist ein Handel aus Liebe heraus. Lembra que João Batista estava lá pregando no deserto. Und erinnert ihr euch dran, also Johannes der Täufer war in der Wüste und hat gepredigt. E um dia ele chegou e viu, tinha até fariseu, tinha gente da elite ali chegando para ser batizado. Und eines Tages, da sah er Pharisäer und Leute aus der Elite und die kamen da an und wollten sich taufen lassen. E aí João Batista olha para aquele povo Und Johannes der Täufer hat dieses Volk angeschaut e chama eles de raça de víboras. und er hat sie Schlangenbrut genannt. E eles ficaram ofendidos, Und sie waren verletzt. mas sentiram o temor de Deus. Aber sie haben Ehrfurcht gespürt vor Gott. E perguntaram, tá bom, então o que a gente tem que fazer? Und dann haben sie gesagt, ja, und was sollen wir tun? E ele disse, façam coisas que mostrem que vocês se arrependeram. Und er hat gesagt, macht Dinge, die zeigen, dass ihr Buße getan habt. João Batista tinha entendido Und Johannes der Täufer hat es que verstanden. se essa metanoia acontece lá dentro de você, Wenn diese Metanoia in dir geschieht, in dir, vai acontecer algo do lado de fora também. dann wird auch äußerlich etwas geschehen. Ele disse, façam coisas que mostrem que vocês se arrependeram. Und er hat gesagt, macht Dinge, die zeigen, dass ihr Buße tut. O que acontece lá dentro Und was da drinnen geschieht, vai refletir quem você é aqui fora. es wird reflektieren, es wird auch äußerlich reflektieren, wer E du as bist. pessoas vão perceber. Und die Menschen werden es bemerken. A mudança não vai ficar guardada dentro de Und die você. Veränderung, die wird nicht in dir drinnen verborgen sein. Quando Jesus disse que nós somos luz, Und als Jesus sagt, wir sind Licht, ele diz que você não pode colocar uma lâmpada debaixo de um balde. und er sagt, du kannst nicht eine Lampe unter den Eimer stellen. Você não coloca uma lamparina debaixo de uma mesa. Und du stellst nicht eine Lampe unter den Tisch. Você coloca no lugar mais alto da casa para iluminar toda a casa. Und du stellst die Lampe an den höchsten Platz, damit sie das Haus ausleuchtet. Você é essa lâmpada. Und du bist dieses Licht. Você é essa lamparina. Du bist diese Leuchte. A mudança que acontece dentro e fora de você vai refletir nas outras pessoas. Und diese Veränderung, die innerlich und äußerlich bei dir passiert, die wird auch unter den anderen sichtbar sein. Você leva essa luz para longe. Und du nimmst dieses Licht in die Weite. Você leva essa luz até para quem não está querendo luz. Und du bringst dieses Licht sogar dahin, wo die Menschen es gar nicht wollen. Você leva essa luz para quem está acostumado a viver em trevas. Und du bringst dieses Licht dahin, wo die Menschen gewöhnt sind, in Finsternis zu leben. Ah, mas pastor, eu ainda assim não me sinto crente. Aber Pastor, auch so fühle ich mich gar nicht. Eu wie ainda Christ. assim não me sinto que eu estou realmente conectado com Jesus. Selbst so fühle ich mich noch nicht so, als wäre ich verbunden mit Jesus. Hoje eu vejo as pessoas na igreja falando de Israel Ich sehe die Menschen, die in der Gemeinde von Israel reden. e aquilo parece tão bonito, Und es scheint so schön zu sein, tão sagrado. so heilig. Eu estou tão longe disso. Ich bin so entfernt davon. Eu me sinto ainda tão pecador. Ich fühle mich noch so wie ein Sünder. Mas olha, Jesus tem boa notícia para você. Aber Jesus hat eine gute Nachricht für dich. Paulo, quando escreve a carta aos Efésios, Als Paulus den Brief an die Epheser schreibt, ele fala o seguinte. sagt er Folgendes. Ó, Hannah, muda. Portanto, vocês já não são estrangeiros nem forasteiros, mas concidadãos dos santos e membros da família de Deus, edificados sobre o fundamento dos apóstolos e dos profetas, tendo Jesus Cristo como pedra angular, no qual todo edifício é ajustado e cresce para tornar-se um santuário santo no Senhor. Nele, vocês também estão sendo edificados juntos para se tornarem morada de Deus por seu Espírito. So seid ihr nicht länger Fremde und Heimatlose. Ihr gehört jetzt als Bürger zum Volk Gottes, ja sogar zu seiner Familie. Als Gemeinde von Jesus Christus steht ihr auf dem Fundament der Apostel und Propheten. Doch der Grundstein, der dieses Gebäude trägt und zusammenhält, ist Jesus Christus selbst. Durch ihn sind die Bauteile untereinander fest verbunden und wachsen zu einem Tempel des Herrn heran. Weil ihr zu Christus gehört, seid auch ihr ein Teil dieses Baus, in dem Gott durch seinen Geist wohnt. Veja, Paulo está escrevendo para a igreja de Éfeso. Also seht, Paulus schreibt hier an die Gemeinde aus Ephesus. Onde ficava Éfeso? Und wo war Ephesus? Não ficava em Israel. Es war nicht in Israel. Tinha aqueles gentios, aquelas pessoas que não eram judias, mas que se converteram para Jesus. Es gab diese Heiden, die keine Juden waren, aber die sich zu Jesus bekehrt haben. E ele estava em dúvida se eles realmente pertenciam à família de Deus. Und er hatte Zweifel daran, ob sie wirklich zum Volk Gottes gehören. Essa cidade de Éfeso hoje fica no país que a gente chama de Turquia hoje em dia. Und Ephesus ist da, wo die heutige Türkei ist.
E eles não estavam tão certos de que eles faziam parte da família de Deus. Und sie waren sich nicht so sicher, ob sie ein Teil von der Familie Gottes sind. Mas Paulo dá a boa notícia para eles. Aber Paulus gibt ihnen diese gute Nachricht. Vocês não são mais estrangeiros. Ihr seid keine Fremde mehr. Vocês fazem parte dessa família de Ihr Deus. seid ein Teil von dieser Familie Gottes. Vocês estão edificados no fundamento dos apóstolos. Und ihr seid gegründet in dem Grundstein der Apostel. Aquilo que os apóstolos fizeram, Und das, was die Apostel gemacht haben, aquilo que os apóstolos ensinaram, das, was die Apostel gelehrt haben, vocês são parte disso. da seid ihr ein Teil. Aquilo que eles receberam do próprio Jesus, Das, was sie von Jesus selbst bekommen haben, vocês são parte disso. davon seid ihr ein E Teil. essa mensagem também é para nós. Und diese Nachricht ist auch für uns. E Paulo continua, Und Paulus redet weiter. ele dizendo que os apóstolos e os profetas, Er sagt, die Apostel und die Propheten, na verdade, eles estão baseados em Jesus. die sind gegründet auf Jesus. Paulo está aqui comparando a igreja como uma construção, um edifício. Und Paulus vergleicht hier die Gemeinde mit einem Gebäude. E esse edifício, Und dieses Gebäude, Jesus está usando uma figura de linguagem, Jesus nimmt hier Worte, porque naquele tempo as construções eram feitas de forma diferente do que é feito hoje. zu der Zeit wurden die Gebäude anders gebaut als heute. Normalmente hoje a gente constrói toda uma base completa, a gente cava o chão e coloca concreto na base, Normalerweise haben wir heute ein Fundament und wir machen zuerst das Fundament depois a gente levanta colunas und dann gibt es die Säulen e então a gente começa a colocar os tijolos e está feita a construção. und dann fangen wir an mit den Steinen und dann wird das Gebäude fertig. Mas no tempo de Jesus, Aber zur Zeit Jesu, as construções começavam com uma pedra quadrada que era colocada num canto. da war das erste von einem Gebäude dieser Eckstein. E daí, daquele canto, toda a construção se baseava no ângulo daquela pedra para ser construído. Und von diesem Eckstein aus ging es dann weiter und wurde das Gebäude gebaut. Então, Paulo está dizendo que Jesus, ele é essa pedra fundamental, essa pedra de esquina. Und Paulus sagt, Jesus ist dieser Grundstein, dieser absolut wichtige Eckstein. O que quer dizer? Und was sagt das? Se a nossa vida não estiver baseada em Jesus, a nossa construção vai cair. Wenn unser Leben nicht gegründet ist auf Jesus, dann wird es zusammenbrechen. Se a nossa vida não estiver baseada em Jesus, a nossa construção, quem somos, vai ficar meio torto. Also wenn unser Leben nicht gegründet ist auf Jesus, dann wird es etwas schief werden. Não vai ter firmeza. Dann wird es keine Festigkeit haben. Quando as provações, as dificuldades da vida vierem, a gente vai balançar feio. Und wenn die Prüfungen, die Schwierigkeiten im Leben kommen, dann werden wir ganz heftig hin und her schwanken. Mas Jesus, ele é um firme fundamento. Aber Jesus ist ein festes Fundament. Se a gente estiver baseado nele, a gente vai ficar de pé. Und wenn wir gegründet sind auf ihn, dann werden wir stehen bleiben. Satanás não vai nos vencer. Und der Satan wird uns nicht besiegen. Nem como indivíduos e nem como igrejas. Nicht als einzelne Person und nicht als Gemeinde. Paulo está dizendo que nessa pedra que é Jesus, Paulus sagt hier, auf diesem Stein, der Jesus ist, todo edifício cresce. da wächst jedes Gebäude. Isso quer dizer que é um processo contínuo, Und das bedeutet, dass es ein ständiger Prozess ist. que você não para de crescer. Du hörst nicht auf zu wachsen. Sabe aquelas vezes que você encontra gente que tem 20 anos de crente e está na mesa do mesmo jeito que ele era quando ele tinha 1 ano de crente? Und wisst ihr, manchmal trifft man Christen, die sind nach 20 Jahren genauso, wie sie nach einem Jahr, nachdem sie Christ geworden sind, Em vez de eles se aprofundar em conhecer Jesus, anstatt dass sie eintauchen und tiefer in die Beziehung mit Jesus gehen, em vez de ele crescer em santidade, anstatt dass sie wachsen in ele Heiligkeit, parece um novo convertido. scheinen sie ein neuer Christ zu sein. Mas Paulo está dizendo que não, você como edifício de Deus, você cresce. Aber Paulus sagt, nein, du als Gebäude Gottes, du wächst. A gente sabe que um prédio não cresce por si só, né? Und wir wissen, ein Gebäude wächst nicht einfach so von sich aus. Isso é uma figura. Das ist einfach ein Beispiel. Então você como pessoa de Deus e nós como igreja de Deus, a gente vai estar sempre crescendo. Aber du als Mensch, der zu Gott gehört, als Gemeinde, die wir Gottes Gemeinde sind, wir werden ständig wachsen. Agora tem uma coisa que é interessante nas traduções da Bíblia, Es gibt etwas Interessantes in den Bibelübersetzungen. é que Jesus nem sempre é colocado como pedra fundamental ou como pedra de esquina. Jesus ist nicht immer als dieser Grundstein oder als dieser Eckstein gesetzt. Ele é também colocado como pedra angular. Er ist auch als dieser Schlussstein gesetzt.
E naquelas construções de antigamente, a pedra angular ela era muito importante. Also und dieser Schlussstein war in diesen früheren Gebäuden auch sehr wichtig. Para que os romanos pudessem construir um arco como esse aqui, Damit die Römer so einen Bogen bauen konnten wie dieser hier. eles não tinham o concreto que nós temos hoje, era Sie hatten diferente. nicht dieses Material, diesen Beton, den wir heute haben. Eles tinham que colocar madeira aqui ao redor do arco, Die mussten hier Holz reinbringen. iam colocando pedras até subir, Und die haben diese Steine aufeinander gestellt bis nach oben. e por último essa pedra angular era colocada. Und am Schluss wurde dieser Schlussstein gesetzt. E uma vez que aquela pedra angular era colocada ali, Und wenn dann dieser Schlussstein gesetzt wurde, a madeira podia ser retirada, dann konnte man das Holz entfernen, das e aí gehalten hat. aquela pedra estando lá no meio, Und dann dieser Stein, der da in der Mitte war, ela segurava aquela construção, hat diese Konstruktion gehalten, ela segurava aquele arco. hat diesen Bogen gehalten. Procure na internet, você vai encontrar várias pedras assim. Und man wird oft solche Bauten finden. A firmeza daquela pedra Und der Halt von diesem Stein, segurava aqueles arcos, aquelas portas. also dieser Stein hat diese Türen, diese Bögen gehalten. E muitas construções antigas em todo o Império Romano eram baseadas nesse tipo de pedra. Viele alte Bauten im Römischen Reich wurden so gebaut. Agora compara isso com Jesus na sua vida. Aber jetzt vergleich das mit Jesus in deinem Leben. Tira essa pedra daqui. Nimm diesen Stein von da weg. Eu não preciso perguntar o que vai acontecer, né, gente? Ich brauche gar nicht fragen, was dann geschehen wird. A casa vai cair, não vai? Das Haus wird zusammenfallen. Tira Jesus da sua vida. Nimm Jesus aus deinem Leben. O que vai acontecer? Was wird passieren? E não precisa nem tirar Jesus da sua vida completamente. Und man muss Jesus nicht mal ganz aus deinem Leben nehmen. Porque tem muita gente que Jesus é uma palavra que ele fala no dia a dia. Denn Jesus ist für viele ein Wort, das wir täglich sagen. De repente ele tem um acidente. Und vielleicht hat derjenige einen Unfall Ai, Jesus! und sagt, oh Jesus. Então Jesus nunca sai da boca dele. Also Jesus geht gar nicht aus seinem Mund, Mas às also, vezes já saiu do coração. aber vielleicht ist Jesus schon aus dem Então, Herzen se- rausgegangen. Se Jesus está na sua boca, mas não está no coração, Also wenn Jesus in deinem Mund ist, aber nicht in deinem Herzen, ele já saiu daqui. dann ist von da schon weg. Que Jesus seja a tua pedra angular. Aber Jesus soll dein Schlussstein Que sein, seja a pedra fundamental também. soll dein Grundstein sein. Aí sim você vai entender o que é metanoia. Und dann wirst du verstehen, was Metanoia Aí você vai bedeutet. entender o que é arrependimento. Und dann wirst du verstehen, was Buße Como eu bedeutet. falei, pode continuar chorando, pode continuar se ajoelhando. Und ich habe gesagt, du kannst weiterhin weinen und dir leid tun. Se você sente necessidade disso, faça isso. Und wenn das ein Bedürfnis von dir Eu- ist, dann tu es. Eu também faço. Und ich mache das auch. Agora, se não mudar, Aber wenn du dich nicht veränderst, você vai pecar de novo. dann wirst du wieder sündigen. E vai sentir culpa de novo. Und dann wirst du dich wieder schuldig fühlen. Mas Jesus tem mais para você. Aber Jesus hat mehr für dich. Jesus tem uma vida mais suave para você. Jesus hat ein sanfteres Leben für Uma dich. vida mais leve para Ein você. leichteres Leben für dich. Tenta imaginar se existisse um amigo Stell dir vor, da wäre ein Freund, que amasse você mesmo por causa dos teus defeitos. der dich liebt, trotz deinen Defekten, Mesmo por causa dos teus pecados. trotz deinen Sünden. E agora imagine se esse amigo Und jetzt stell dir vor, dieser Freund, amasse você der liebt dich, exatamente porque você tem pecados. genau weil du Sünden hast. Porque ele sabe que você precisa dele. Weil er weiß, dass du ihn brauchst. Você precisa do sangue dele para te purificar. Und du brauchst sein Blut, um dich zu reinigen. Esse amigo é Jesus. Und dieser Freund ist Ele te ama Jesus. apesar dos teus pecados. Und er liebt dich trotz deinen Sünden. E ele te ama exatamente porque você tem pecados. Und er liebt dich genau, weil du Sünden Porque ele hast. tem a solução para você. Weil er die Lösung für dich hat. Ele é a solução para Er você. ist die Lösung für dich. Aqui fala que no versículo 22 que nós estamos sendo edificados juntos para que a gente se torne morada de Deus por seu Espírito. Und in Vers 22 heißt es, weil ihr zu Christus gehört, seid auch ihr ein Teil dieses Baus, in dem Gott durch seinen Geist wohnt. Em outra pregação eu já falei que a casa de Deus In einer anderen Predigt habe ich schon gesagt, das Haus Gottes não é o templo, o local onde a gente se reúne. ist nicht das Gebäude, in dem wir uns versammeln. A casa de Deus é você. Das Haus Gottes bist du. Por isso que a Bíblia fala que nós somos templos do Espírito Santo. Und deshalb sagt die Bibel, dass wir der Tempel des Heiligen Geistes sind. Nós individualmente somos templo do Espírito Santo. Wir persönlich sind der Tempel des Heiligen Geistes. E nós, como corpo de Cristo, também somos templo do Espírito Santo. Und wir als Leib von Christus, wir sind auch der Tempel des Heiligen Geistes. A gente carrega o Espírito Santo para onde a gente vai. Und wir tragen den Heiligen Geist dahin, wo wir gehen.
A gente só muitas vezes não percebe a presença dele. Nur bemerken wir oft seine Gegenwart gar nicht. Mas eu repito a boa notícia para você. Aber ich wiederhole die gute Nachricht für dich. Ele está disponível para você. Er steht dir zur Verfügung. Ele está disponível quando você se sente muito tentado. Er steht dir zur Verfügung, wenn du dich sehr versucht fühlst. Ele está disponível quando você se sente deprimido. Er steht dir zur Verfügung, wenn du dich deprimiert fühlst. No teu dia mais triste, ele está disponível para você. An deinem traurigsten Tag steht er dir zur Verfügung. No dia que alguém te irritou muito, te fez passar muita raiva, ele está disponível para você Und an também. dem Tag, wo dich jemand so aufgeregt hat, wo du so ärgerlich bist, steht er dir zur Verfügung. Confie na presença do Espírito Santo. Vertrau auf die Gegenwart des Heiligen Ele está Geistes. disponível para você. Er steht dir zur Verfügung. Basta você tirar ele do bolso, você está guardando ele no bolso. Não faça mais isso, não. Und es reicht, dass du ihn aus der Tasche tust. Steck ihn nicht mehr in die Tasche. Ele está disponível para você e ele quer ser usado. Er steht dir zur Verfügung und er möchte genützt sein. E tem muita gente que quer essa coisa toda só para si. Und es gibt viele, die möchten das alles nur für sich. É fácil eu adorar a Deus, Es ist einfach, Gott anzubeten. mas se tiver pessoa difícil lá no meu trabalho, o que é que eu faço? Aber wenn es dann schwierige Menschen in meiner Arbeit gibt, was mache ich denn? O apóstolo Paulo também teve resposta para isso. Und Apostel Paulus hat auch dafür eine Antwort. Porque tem vezes que é difícil amar pessoas difíceis, não é? Manchmal ist es schwierig, schwierige Personen zu lieben. Então, Efésios 4, versículos 2 a 3, Also Epheser 4, die Verse 2 und 3, Paulo está dizendo: da sagt Paulus: sejam completamente humildes e dóceis e sejam pacientes, suportando uns aos outros com amor. Façam todo o esforço para conservar a unidade do Espírito pelo vínculo da paz. Überhebt euch nicht über andere, seid freundlich und geduldig. Geht in Liebe aufeinander ein. Setzt alles daran, dass die Einheit, wie sie der Geist Gottes schenkt, bestehen bleibt. Sein Friede verbindet euch miteinander. Poxa, eu recebi o Espírito Santo. Ich habe den Heiligen Geist empfangen. Recebi dons, Ich habe Gaben empfangen. aprendi como me arrepender, Ich habe gelernt, wie ich Buße tun aprendi soll. sobre essa mudança de Ich vida habe gelernt über diesen Lebenswandel. e tô vendo aquele meu irmão que é mais fraco do que eu, Und ich sehe da meinen Bruder, der schwächer ist als ich. que eu podia ajudar. Und dem könnte ich helfen. Ah, mas sabe, somos individualistas, né? Aber wisst ihr, wir sind ja Individualisten. A gente pode deixar cada fazer o que quer da vida, Wir können jeden Einzelnen tun lassen, was er im Leben tun möchte. cada com seus problemas, né? Jeder kann sich um seine eigenen Probleme kümmern. Eu nunca esqueço que uma vez eu estava visitando uma família que tinha perdido um ente querido, ele tinha morrido. Und ich weiß, ich habe meine Familie besucht und die haben einen geliebten Angehörigen verloren. Eu saí pouco para caminhar Dann bin ich ein bisschen gelaufen e danach encontrei uma prima daquele que tinha morrido. und habe dann eine Cousine von dem, der gestorben war, getroffen. A gente se cumprimentou Wir haben uns begrüßt e então ela disse: eu nem fui lá que eu não quero perturbar a família. und sie hat gesagt, ich war gar nicht dort, ich will gar nicht stören. E eu falei: como assim perturbar a família? Und ich habe gesagt, wie meinst du das, Eles stören? estão passando momentos de dor. Sie gehen durch eine Zeit der Schmerzen. Mesmo que você não saiba nenhuma palavra correta para dizer para eles nesse momento, Und selbst wenn du gar kein einziges richtiges Wort hast, was du ihnen sagen könntest zu dieser Zeit, pelo menos a tua presença, aber deine Gegenwart pelo menos o teu abraço. und deine Umarmung Eu já passo uma mensagem de que eu estou aqui, eu estou disponível. bringt schon diese Botschaft, ich bin hier, ich stehe zur Eu Verfügung. posso ajudar em alguma coisa. Ich kann ihnen irgendwas helfen. Posso cozinhar para vocês? Oder kann ich für euch kochen? Tem alguma coisa que eu possa pagar para vocês? Gibt es irgendetwas, was ich für euch machen kann? Algum documento que eu possa ajudar vocês a obterem? Oder kann ich euch irgendwie bei einem Dokument helfen, das auszufüllen? Como é que eu posso ajudar? Wie kann ich euch helfen? Mesmo que eles não precisem de nada. Und selbst wenn sie gar nichts brauchen, O fato de você dizer, eu estou aqui, die Tatsache, dass du sagst, ich bin eu estou hier, disponível, ich stehe zur eu Verfügung, posso ajudar, ich kann helfen, já diz alguma coisa. das sagt schon etwas. Já é ato de amor. Das ist schon eine Tat der Liebe. Por isso que Paulo está dizendo, suportando uns aos outros em amor. Und deshalb sagt Paulus, ertragt euch gegenseitig in der Liebe. Muitas vezes não é uma coisa simples de fazer, Und oft ist es nichts Einfaches, das zu tun, quando se trata de pessoas difíceis. wenn die Personen schwierig sind. Quando se trata de pessoas que irritam a gente. Wenn es Personen sind, die einen nerven. Isso não quer dizer que eu agora tenho que ficar, como é que eu vou dizer, me tornar super amigo daquelas pessoas que são difíceis. Und das heißt nicht, dass ich jetzt der beste Freund von diesen Menschen sein muss. Mas eu posso fazer o bem para ela. Aber ich kann ihnen Gutes tun. Eu posso não fazer o mal para ela. Ich kann ihnen eben nicht Böses tun. Eu posso não falar mais mal dela. Und ich brauche nicht mehr schlecht über sie zu reden. E mostrar que o Jesus que está em mim Und ich kann zeigen, dass der Jesus, der in mir ist,
ele faz diferença. Er macht den Unterschied. Jesus é a diferença na minha vida. Jesus ist der Unterschied in meinem Leben. Então, meus queridos irmãos, Also meine lieben Geschwister, suportar uns aos outros em amor ertragt euch gegenseitig in der Liebe. significa se importar com as Und pessoas. es bedeutet, dass der andere einem wichtig ist. Olhar para a necessidade um do outro. Dass man gegenseitig auf die Bedürfnisse E schaut. mesmo que a pessoa não queira receber nenhuma ajuda, Und auch wenn der andere gar keine Hilfe möchte, aperto de mão einen Händedruck e dizer, tô aqui, viu? und sagen, ich bin hier, ja? Se precisar. Wenn du etwas E brauchst. se a pessoa precisar, tem que fazer mesmo, viu? Und wenn der Mensch wirklich was braucht, dann muss man es auch echt tun. Não faça igual alguns políticos que prometem e não cumprem. Mach nicht, wie manche Politiker es tun, versprich nicht das, was du dann nicht A tust. Bíblia diz que a palavra do crente tem que ser sim, sim, não, não. Die Bibel sagt, unsere Worte sollen Ja, Ja und Nein, Nein sein. Sabe que dos defeitos da cultura brasileira Und wisst ihr, ein Defekt von der brasilianischen Kultur é prometer e não cumprir. ist zu versprechen, aber es nicht zu erfüllen. É dizer para as pessoas, Den Leuten zu sagen, olha, eu quero muito que a gente vá tomar um café juntos. dass man sagt, wow, ich möchte wirklich gern, dass wir zusammen Kaffee trinken. Dia a gente vai tomar café juntos. Und eines Tages trinken wir zusammen einen E Kaffee. daqui a 3 anos eu continuo dizendo, dia a gente vai tomar café juntos. Und die drei sagen ja und sage ich immer noch, wir trinken mal zusammen einen Mas a gente Kaffee. nunca foi. Aber es ist nie passiert. Ok, não tomar café não é grave. Und ja, zusammen keinen Kaffee zu trinken ist jetzt nicht so schlimm. Mas prometer ajudar, Aber zu versprechen zu helfen, prometer estar presente, versprechen da zu sein, prometer fazer algo versprechen etwas zu e tun, na hora da verdade não fazer, uns dann wirklich nicht zu tun, isso é grave. das ist schwerwiegend. Isso é hipocrisia. Und das ist falsch. Isso é uma maldade muito maior do que não prometer nada. Und das ist so eine Bosheit viel schlimmer, als nichts zu versprechen. Então, o que você promete, você cumpre. Und von daher, wenn du was versprichst, dann erfüllst. Porque o Jesus que salvou você, ele é fiel. Denn Jesus, der dich gerettet hat, der ist treu. E você não é discípulo dele? Und bist du nicht sein Jünger? O discípulo faz igual o que o mestre ensina. Und Né? der Jünger, der macht es gleich, wie der Meister es lehrt. O discípulo copia o comportamento do mestre. Der Jünger, der kopiert das Vorbild des Meisters. Nossos filhos são nossos principais discípulos. Und unsere Kinder sind unsere größten, unsere wichtigsten Jünger. Quando eu olho para os meus filhos, Und wenn ich meine Kinder anschaue alguns comportamentos maravilhosos que eu tenho, eles imitam. und manche wunderbaren Verhaltensweisen, die ich habe, die machen sie nach. E quando eu olho para alguns momentos deles, Und wenn ich manche Momente von ihnen sehe, alguns comportamentos não tão bons meus ou da minha esposa, eles também imitam. manches Handeln von mir oder meiner Frau, die nicht so gut sind, machen sie auch nach. Porque ser discípulo é sobre isso. Denn Jünger sein, das bedeutet das. Imitar o mestre. Den Meister nachmachen. A vantagem é que Jesus é muito bom, não tem defeito nele. Der Vorteil ist, dass Jesus einfach gut ist. Es gibt nichts Schlechtes an ihm. Não vai ter comportamento ruim em Jesus. Kein schlechtes Handeln in Jesus wird es auch nie geben. Pode imitar Jesus à vontade, vai dar tudo certo. Und daher, du kannst Jesus immer nachmachen, da wird nichts schlecht. Vai impactar a sua vida, Und es wird dein Leben ergreifen vai impactar a vida dos und outros. es wird das Leben der anderen ergreifen. Aqui está falando, nesse versículo, Efésios 4, 2 a 3, Und hier heißt es in Epheser 4, die Verse 2 und 3, unidade do Espírito, über die Einheit des Geistes através da paz. durch den Frieden. Sabe, paz, a gente tem que procurar manter a paz com todo mundo. Und wisst ihr, Frieden, wir sollen versuchen, Frieden mit allen zu haben. Muitas vezes manter a paz significa não dar opinião em tudo que a gente vê. Und manchmal heißt es, Frieden zu haben, nicht bei allem, was wir sehen, unsere Meinung zu geben. Tem gente que é tão impulsiva Manche Menschen sind so impulsiv, que em qualquer oportunidade ele tem que dar opinião. bei jeder Gelegenheit gibt er seine Meinung. Mesmo que a opinião dele vá ofender alguém. Selbst wenn die Meinung dieses Menschen jemanden angreift. Mesmo que a opinião dele vai começar uma briga. Selbst wenn durch seine Meinung ein Streit entsteht. Eu lembro quando eu trabalhava no Brasil, teve um colega que uma vez ele apanhou feio, levou pancada mesmo. Ich erinnere mich an eine Zeit in Brasilien, da hatte ich einen Kollegen und der hat mal richtig viel abgekriegt, also wirklich Schläge abgekriegt. E ele apanhou porque ele não sabia ficar calado. Und er hat diese Schläge bekommen, weil er nicht wusste, still zu sein. Ele estava trazendo a filha dele da escola de carro Er brachte seine Tochter in die Schule mit dem Auto e de repente a rua estava bloqueada und dann war die Straße plötzlich versperrt, porque tinha tido um acidente. weil da ein Unfall war. E ele desce do carro para olhar o acidente. Und er ging aus dem Auto raus und schaute sich den Unfall an. Uma van tinha batido num carro menor Hat so ein größeres Auto, ein kleineres Auto ist mit dem zusammengestoßen.
E ele olha para aquele acidente Und dann schaut auf den Unfall e começa a falar besteira. und dann hat er angefangen, Blödsinn zu reden. Como é que pode o motorista dessa van ter feito isso? Ele é um idiota. Und er hat gesagt, wie kann der Mann von diesem Van so fahren, so dumm einfach. E do lado dele tinha um homem que estava muito agitado no telefone, ligando para alguém, pedindo ajuda. Und neben ihm war ein Mann und der war am Handy und der hat irgendjemand um Hilfe angefragt. E a polícia já estava lá junto da van e do carro fazendo as anotações e tudo. Und die Polizei war schon dort bei den Autos und hat Dinge aufgeschrieben. E aquele homem estava desesperado no telefone. Und der Mann, der war dort ganz verzweifelt am Telefon. E meu colega não parava de falar e julgar quem tinha feito aquele acidente. Und mein Kollege, der hat nicht aufgehört zu reden und stumm über die zu reden, die diesen Unfall Como é que verursacht pode uma pessoa ser tão estúpida causar um acidente banal como esse? Wie kann jemand so dumm sein und so einen dummen Unfall verursachen? Mas o homem que estava no telefone Aber der Mann, der da am Telefon war, era o motorista da van. der hat diesen Van, diesen kleinen Bus gefahren. Ele tinha causado o acidente. Er war schuld an diesem Ele Unfall. estava sendo xingado pelo meu colega. Und er wurde beschimpft von meinem E Kollegen. sabe o que aconteceu? Und wisst ihr, was dann passiert O ist? homem largou o telefone Er hat aufgehört zu telefonieren e partiu para cima do meu colega para bater nele. und dann ging er auf den Kollegen zu, um ihn zu Porque ele schlagen, se sentiu ofendido. weil er sich angeklagt gefühlt hat. Precisava o meu colega falar da opinião dele. Und war es notwendig, dass mein Kollege da seine Meinung A geäußert hat. polícia teve que largar o acidente lá e vir socorrer, vir desapartar a briga. Und die Polizei, die musste weggehen vom Unfallsort und musste diesen Streit schlichten. Mas a Bíblia está dizendo, Aber die Bibel sagt, mantenha a unidade bleibt in Einheit através da paz. durch den Frieden. A paz tem que ser a coisa mais importante que a gente tem que manter. Der Friede soll das Wichtigste sein, das Então- wir tun. Cale sua boca, Und deshalb sei manchmal still, se for importante para manter a paz. wenn es um den Frieden geht. Ou fale palavras de paz para poder trazer paz também. Oder sprich Worte des Friedens, damit der Friede kommt. Jesus disse, bem-aventurados os pacificadores. Und Jesus sagt, selig sind die Friedvollen. Então quem é você? O que traz paz ou o que traz guerra? Und wer bist du? Bist du der, der Friede bringt oder der, der Krieg bringt? Deixa a guerra com os políticos. Lass den Krieg bei den Politikern. Eles que se virem com Deus. Sie sollen sich vor Gott verantworten. Amém? Amém.